بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Диканиг хаза а хезна, дикачунна тӀаьхьадозучарах дойла вай АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Вай Юсуфа дийцар чекхъян кхайчи. Тахана Дала мукъалахь чекхдер ду иза. ТӀаккха юхкирнах, юхкирне вай дахахь, Муса-пайхамарий, Харун-пайхамарий дийцар дӀадолор ду вай, иншааллахӀ. Вай стенга кхаьччера аьлча, Юсуф-пайхамар: «يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف», аьлла, амар дина Юсуф-пайхамар лаха, цуьнан ваша лаха, уьш стенгахь бу хьовса аьлла, шен берашна амар дина. Уьш циге бахана, Юсуф-пайхамаран коч чохь хьабахка безаш бара-кх уьш, Якъуб-пайхамар де барий. ХӀинца уьш хьабаьхкинчул тӀаьхьа хилларг дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. ДӀайийша иза. ГӀовгӀа ю цу цхьаъ дала. Шелла лоссо. И миччахь ялахь башхалла яц. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. ولما فصلت العير аьлча, Ӏийр хьайогӀуш йолу кӀайппал ю, эмкалш ю-кх уьш, шен тӀехь шен товар долуш, наха ялош. فصلت العير бохург шен обычно хьабогӀуш болу некъа тӀера кхечу некъа тӀе ялар ду иза. Шен йохк-эцар лелош даимана цхьа билгалбелла, шен билгал болуш некъ бу церан дӀасалелаш. Делахь хӀинца оцу некъа тӀера дӀа а бевлла, шайн цӀа бахка, цу некъа тӀе бевлла уьш. Оцу некъа тӀера дӀа ма бевллина Якъуб-пайхамарна Юсуф-пайхамаре хьожа кхета шена, боху цо. ХӀокхахь вайна билгалдаьккхина а дац, уьш мел генахь хилла, и некъ мичахь бара, уьш маца бевллера. Делахь а хӀокхахь билгалдаьккхинарг ду, لما فصلت العير аьлла. И Ӏийр, и кӀайппал, и ша богӀуш болу некъа тӀера шайн цӀа бахкархьама, и кхечу некъа тӀе ма бевллина, Юсуф-пайхамаре хьожа кхийтира боху Якъуб-пайхамарна дена. Иза муӀжизат ю-кх иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Якъубана елла йолу муӀжизат ю иза, мел генара хилла вайна хууш дац иза. ولا نملك, боху кхо, تحديد المكان الذي انفصلت عنه العير. И кӀайппал мича меттехь иза кхечу некъа тӀе елар, я Якъуб-пайхамар мел гена вара аьлла, вайна ша дерриге мубхаматаш ду уьш, АллахӀ Дала вайна дийцина дац и тафасилаш, деталаш. Цундела вайна иза тӀаьхьакхиа гӀерта коьрта а дац. Коьртаниг хӀун ду? Иза юьстах яларий, И юьстах ма-еллина Якъуб-пайхамарна шен кӀанта хьожа кхетаре. ХӀунда аьлча Якъуб-пайхамар жима волчу дуьйна шен кӀантана сагатдеш ву иза, гӀайгӀане ву иза, бӀаьргаш къайделла, цуьнан бӀаьрзе хилла иза, цуьнан дукха вилхина, дукха сагатдина. Делахь Юсуф-пайхамар дийна ву я хаьа цуьнан, вукхарна и ца хаахь. Юсуф-пайхамар дийна ву я хаьа, мича меттехь ву и ца хаахь. «لولا أن تفندون», аьлла хӀоккхахь. Вай яра аят муха ду: «ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف», боху цо. Юсуф-пайхамаре хьожа ма кхеччи, «لولا أن تفندون», аьлла. Тафнид бохург Ӏарбийн маттахь цхьа къанвелла стаг. Хьо уже къанвелла, хьекъална эш ву хьо, и хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна, аьлла, и эш шега ца бехчахьана боху цо шен берашка. Берашка аьлчи, уьш цӀа богӀуш бу, делахь кхин болуш гергара нах цуьнан чуьра ша берриге, и цхьаллиг вара цхьаъ Якъуб-пайхамарна поддержка еш хилла вац уьш. И Юсуф-пайхамар бакъала велла моьттуш Ӏийна бу уьш. И цӀа вогӀур волуш ву аьлчи, теша ца хилла хьо, хӀинца тилавелла лелаш ву хьо олуш хилла цара. Цуьнан дог оьцуш, цуьнгахьара а ваьлла хилла вац царах цхьа а. «لولا أن تفندون», боху цо цундела. Ат-тафнид бохург نسبة الإنسان إلى الفند وهو ضعف الرأي. Цхьа хьекъал эшар ду-кх иза. Хьекъал эшар ду иза. أي لولا تنسبوني إلى ضعف الرأي وإلى الهرم والخرف وتقولوا: لقد أصبحت شيخا هرما خرفا لا تعرف ما تقول. Вайца ма-аллара, хьо воккха стаг хилла, хьо уже къанвелла, хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна, и бехк аш шега ца бехчахьана. Хьо мичахь ву, Юсуф мичахь ву бохуш. «تالله إنك لفي ضلالك القديم», боху цара юха. ВаллахӀи, аьлла, Делаца дуй бууш, хьалхалера волуш волу хьайн тиларехь ву-кх хьо. Юсуф-пайхамаран хьокъехь хьайн тиларехь, хьалхалера волуш волу тиларехь ву-кх хьо, боху цо. «إنهم ما زالوا يتوقحون على النبي الكبير عليه السلام ويسيئون له القول». Хьалха санна гӀо бистхуьлуш бу уьш цуьнга. «ويكلمونه بغلظة وشدة وقسوة». Къоршаме, «ولا يحترمون رأيه ولا يراعون شعوره». Цуьнан, цо хеташ долу хӀума, цо бохуш долу хӀума кхин лерам бац церан, цуьнан дагахь долуш долу хӀума ца хаьа царна, цо хӀинццалц и чувствовать деш, цо гатдеш долу са, цуьнан дог оьцуш бац уьш. «والله إنك ما زلت تفكر في يوسف وهذا ضلال وخطأ منك». Хьо хӀинца Юсуф дагахь ву хьуна, хьо тилавелла хьо, боху цара. «فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا». Делахь а, хӀинца цо масийтта шарахь цара цуьнга и бехк долу и хӀума нийсса царна дуьхьал дала дезаш ду и хӀинца. ХӀунда аьлча Юсуф-пайхамар дийна вуй хуур ду царна, тӀаккха хӀокхунна бӀаьрса хьадогӀур ду. ХӀоккхахь боху: «فلما أن جاء البشير». Башир аьлла кхаъ бохьуш веана ву иза, хӀунда аьлча масийтта шо ду Юсуф-пайхамарна Якъубан, Юсуф-пайхамар газа Якъубан. ХӀоккхул хан яьллачул тӀаьхьа и дийна ву аьлла хабар деача мел хазахета деза цуьнан. Цундела: «فلما جاءه البشير», аьлла АллахӀ Дала, кхаъ боккхуш веача аьлла, боккха кхаъ бу и цуьнан. «ألقاه على وجهه فارتد بصيرا». И цо еана йолу коч цуьнан юьхь тӀе кхоьссира цо боху, тӀаккха бӀаьрса хьадеара Якъуб-пайхамаре. «وفوجئ أهل يعقوب عليه السلام بقدوم البشير يحمل معه قميص يوسف». Инзаре цецбевлира боху Якъубан цӀеранаша, и Башир, и кхаъ боккхуш верг ван а веана, Юсуф-пайхамаре коч йохьуш. ТӀаккха дийна вуй ма хиий царна иза, إذن يوسف عليه السلام حي боху, ويعقوب عليه السلام على حق. Якъуб-пайхамар хӀинццалц бохуш дерг бакъ хилий хаьа царна. ХӀинццалц шаьш цуьнан дехкан долу бехкеш, хьо тилавелла хьо, хьо воккха хилла хьо, ахь хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна бохуш, дийцина долу хӀума ша дерриге нийса доций хаьа царна хӀинца. «وسمي حامل قميص يوسف بشيرا», аьлла хӀокхахь вай ма-аллара, «فلما أن جاءه البشير», аьлла, хӀунда аьлча цо боккхуш берг боккха кхаъ бу иза, Юсуф-пайхамар дийна вуй хаийтарий, и Юсуф-пайхамар дийна хиларан далил а и коч еана цо. Делахь а хӀинца и мичахь ву хууш дац вайна. Вайна-м ду иза, хӀокхунна хууш дац иза. وفوجئ أهل يعقوب جميعا بتحقق المعجزة الربانية. И АллахӀ Дала хир долу хӀума кхочуш хиллачул тӀаьхьа, муӀжиза хиллачул тӀаьхьа, массо а инзаре цецбевлла уьш. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا, ма аьллера Юсуф-пайхамарс. ХӀара коч эций шайн дена тӀе а гӀой, цуьнан юьхь тӀе кхоссара, бӀаьрса хьадогӀур ду шуна аьлла. И хилла ма-хиллара бӀаьрса хьадеара цуьнан боху. ألقاه على وجهه فارتد بصيرا аьлла. إن عودة البصر ليعقوب معجزة من الله. АллахӀ Делера муӀжизат ду и боху цо, и бӀаьрса хьадар. Вай цхьа коч бахьана ду аьлла, я коча беркат ду аьлла, иштта доцуш, АллахӀ Делера муӀжизат ду и боху цо. Цхьаболу наха кхечу тайпа кхета цунах. يعقوب يذكرهم بما قاله لهم. ХӀинццалц ша цуьнга аьлларг юхане дагадоуьйтуш ву Якъуб-пайхамар. ألم أقل لكم, боху цо, إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Ша шуьга ца аьллера, шена шуна ца хуург АллахӀ Делера хаьа ца аьллера ша шуьга, боху цо. ХӀинццалц и бохучу хенахь тешаш бацара уьш цунах. ХӀинца и билггал гучудаьлла иза, ша шуьга ца аьллера, хӀинца шуна шена АллахӀ Дала шуна ца хуург хаийтиний аьлла. لقد سبق أن قال لهم هذه العبارة. Хьалха ма аьллера цо иза: تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين аьллачул тӀаьхьа, хьо хӀинца Юсуф-пайхамар дагара волуш вац, хьуна хӀаллакьхир ву хьо, Ӏад витахь и дагара ваккхахьа хьайна и бохуш бехк баьккхинчу хенахь, إنما أشكو بثي وحزني إلى الله, ша шен гӀайгӀа, шен сингаттам ша берриге АллахӀ Деле балхош бу, وأعلم من الله ما لا تعلمون аьллера цо хьалха. Шена АллахӀ Делера шуна ца хуург хаьа. ХӀинца юхане дагадоуьйтуш ду кхоккха: ألم أقل لكم, ша шуьга ца аьллера, إني أعلم من الله ما لا تعلمون, АллахӀ Делера шена шуна ца хуург хаьа аьлла. الأبناء يعتذرون للأب. ХӀинца и массо а хӀума гучудаьллачул тӀаьхьа бехказа бовла ца беза кӀентий тӀаккха, дега бехк ма билла шена, тхо бехке дара. ХӀокхахь шиъ ву, Якъуб ву, Юсуф ву. И массо а хӀума гучудаьллачул Юсуф мила ву хиъчул тӀаьхьа цуьнга ма боьллий уьш бехказа. Делахь Юсуф-пайхамар сиха гечдина царна. Амма Якъуб-пайхамаран хьал муха ду те хӀокхахь? قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين аьлла, хӀинца шайн мукъарло де, къера бу хӀорш шаьш, бакъонна тӀехь ца хиларрий, шаьш гӀалат бевлла хиларрий. ХӀай тхан да, боху цо, АллахӀ Деле гечдар дехахь тхуна. Тхуна гечдехьа. استغفر لنا аьлча, طلب المغفرة бохург ду иза. Алиф, син, та, гечдар дехар. Тхан къиношна гечдар деха тхо, إنا كنا خاطئين, тхо гӀалат дара, тхо нийса дацара, тхо галдевллера. تذكروا كل أخطائهم مع أبيهم, шайн деца шайн мел хилла долу хьал дагадеана царна. ТӀаккха وعلموا أنهم السبب في كل ما حل بأبيهم. Иза шайн дена хилла долу хӀуманна бахьана шаьш ду яха а царна. Шайн дена, шайн вежаршна, шайн чохь массарна. منذ أن حقدوا على يوسف, Юсуф-пайхамарца хьагӀ лаьцначул тӀаьхьа. وتذكروا مسلسل الأحداث المحزنة. И шайн дерриге а хьелаш дагадаьккхина царна тӀаккха. والآن اعترفوا بخطئهم وذنبهم ومعصيتهم، فأقبلوا على أبيهم معتذرين مقرين، وطلبوا منه أن يستغفر الله لهم: استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين аьлла. Ай, массо а хӀума, шаьш бехке хилар тӀе а лаьцна, АллахӀ Деле шайна гечдар деха. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. ХӀара маца аьлла ду, Юсуф-пайхамар гучуваьллачул тӀаьхьа, Юсуф-пайхамар шайн мила ву хиъчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала тхол гӀоле винера хьо аьлла, къера хилар-кх уьш, мукъарло дира-кх цара. ХӀоккхахь изза хӀинца шаьш гӀалат хилар Якъуб-пайхамаре боху. Делахь Юсуф-пайхамарс жоп муха деллера царна? لا تثريب عليكم اليوم. Тахана цхьаллиг ву цхьа бехк бац шу. Ша массо а хӀуманна къинтӀера ваьлла шуна аьлла, сиха гечдина царна Юсуф-пайхамарс. Сиха къинтӀера а ваьлла иза. Ша шен бахьана долуш къинтӀера ваьлла, АллахӀ Дала гечдийр ду шуна боху цо. يغفر الله لكم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين аьлла. Амма Якъубас хӀун боху тӀаккха? قال سوف أستغفر لكم ربي боху цо. سوف للمستقبل ду, тӀейогӀу заман. Цкъа маца цкъа ас Деле гечдар доьхур ду шуна, хӀинца соьга хӀума ма баха. Дог, хӀунда аьлча хӀокху шерашкахь цо цаьрца цуьнга хӀоттийна долу хӀума сиха гечдан хала ду. И дог муха ду аьлча, цхьа и халахетар хиллачул тӀаьхьа, къинтӀера ваьлчий, иза асар дӀа ца долуш дуьсу. Маттехула цо къинтӀера вола аьлчий, гечдо аьлчий, дагахь цхьа асар йоцуш ца дуьсу. ХӀара пайхамарца догӀуш хӀума дац, цара делахь хӀокхо билгалдоккхур ду вайна иза. Муха аьлла боху: «قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم», аьлла. Ша АллахӀ Деле гечдар доьхур ду шуна, АллахӀ Дела субхьанаху ва тагӀала гечдеш ву, къинхетам бу. Къинхетаме ву. «ويبدو أن السبب هو عمق تأثره», боху хӀокхо. «ويبدو», вайна хетарехь, и бахьана хӀун ду цо алар? И цуьнан хилла йолу чов гуттар а кӀорге хилар. «بما فعلوه به وبابنه». Цуьнций, цуьнан кӀентаций цара дина долу хӀуманна гуттар а и чов кӀорге хилар бахьана ду и, боху цо. «حيث تركت أفعالهم في نفسه ومشاعره جرحا عميقا». Гуттар а кӀорге чов йитина цара цуьнан кийрахь, цуьнан даг чохь. И окху шерашкахь и гӀайгӀане а волуш, бӀаьрзе а вина лелла волу, лелийтина волу. Церан уьш бахьана ду. Цундела «سوف أستغفر لكم ربي» аьлла цо. «استقرار الأسرة في مصر». ХӀинца уьш берриге Мисре дӀабаха безаш бу уьш. «وأتوني بأهلكم أجمعين», ма аьллий цаьрга Юсуфс, шайн берриге балош хьадуьйла аьлла. ХӀара аят муха ду? «فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ХӀара аят шу боху. وصل الموكب إلى مصر ودخلوا جميعا على يوسف عليه السلام عزيز مصر وحاكمها الفعلي. ХӀинца Якъуб-пайхамарий, цуьнан доьзаллий ша берриге гулбелла, шайн мел йолу хӀума йохьуш, Мисре хьабаьхкина уьш. فلما دخلوا على يوسف аьлча, آوى إليه أبويه. Ай да, нана Юсуф-пайхамарна тӀедахана боху цо. И шиъ да-нана хьадеанчу хенахь, тӀедеанчу хенахь Мисре гуттар лерам беш церан, тӀелецара уьш боху Юсуф-пайхамарс. Уьш тӀелаьцна Ӏаш шеца уьццул гӀо хилла болу вежаршна уггар коьрта, уггар гӀоле йолуш йолу, дика-дика йолуш йолу меттигашка ша берриге вахьа а ховшийнера уьш боху Мисрехь. «ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين», аьлла. Шуна хӀокху Мисрехь, Египтехь тешам бу шуна, цхьа а кхерам бац шуна, хӀокху Египте чу а дуьйлий, шайна ма луъу еш ву, аьлла, цига вахьа ховшийра уьш боху. Иштта ша берриге вовшах кхетта уьш. ХӀинца гӀанна тида дезаш ду вай. ГӀанна хӀинца гӀенах хир ду аьлла, хила дезаш ду-кх вайн. «ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا», аьлла. Шен да, нана лерам беш айбар боху Юсуф-пайхамарс. «أكرم يوسف أباه وأمه ورفعهما وأجلسهما على عرش الملك». Шен Ӏарш тӀе, шен трон тӀе вахьа хаийра и шиъ боху. Да-нана шиъ, церан лерам беш. «وبينما وقف إخوته ال11 أمامه وخر الجميع ساجدين له». Амма бисина болу вежарий цуьнан хьалха дӀахӀиттина бисара, делахь массо а ша берриге уьш ша Юсуф-пайхамарна сужуде бахара уьш боху. Дуьххьара гина долу гӀанна шен сужуде, седарчий, бутт, малха сужуде боьдуш гира аьлла дара-кх и гӀан. ГӀан муха дара, вежарий, да-нана дара уьш. Делахь хӀокху деш долу сужуд, Ӏибадат деш долу сужуд дац иза. ХӀокху сужуд лерам беш долу сужуд ду, хӀунда аьлча хӀара хьаким ву хӀара. Паччахь ву-кх иза, хӀунда аьлча паччахь боху ша берриге беш верг Юсуф ву, цул совнаха пайхамар ву иза, Делан элча ву иза, дин дӀакхайкхош веана ву иза. И ша дерриге вайна и муха хиллера, и вайна дийцина дацахь, Цундела церан лерам беш, Юсуф-пайхамарна сужуде бахара уьш боху. И сужуд хьакъикъи дара боху хӀокхо жайна яздинчо. До поясной поклон йоцуш, вуьшта земной поклон сужуд дара и боху. ТӀаккха боху Юсуфас: «يا أبت», хӀай сан лераме да, аьлла, «يا أبت», аьлла цо. «هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا». ХӀара ду хьуна, вайн дуьххьара, вайн жима волчу суна гина долу гӀан, хӀинца АллахӀ Дала бакъде хьуна хӀара гӀан аьлла. Мел шо даьлла цу юкъа. Делахь дуьххьара дуьйна АллахӀ Дала цхьана хӀуманна шен хьикмат долуш дина хӀума ду иза. «إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا», бохуш дара-кх и вай дуьххьара шен дега цо аьллачу хенахь шена 11 седа го, «والشمس والقمر», малх, бутт, «رأيتهم لي ساجدين», шена сужуд деш. «قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا». Хьан вежаршка ма дийцалахь и гӀан, цара цхьа ямартло йийр ю хьуна, цхьа мекарло йийр ю хьуна. «إن الشيطان للإنسان عدو مبين». ХӀокхахь Якъуба боху иза, шайтӀа адамийн билггал долуш долу мостагӀа ду шуна аьлла. Кхунна тӀаьхьа Юсуфа эр ду иза. И вежаршна шена юкъахь питана теснарг шайтӀа дара аьлла, шайтӀе бехк бийр бу цара. Цо хӀокхахь боху: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين». تذكر يوسف الآن رؤياه وما قاله لأبيه. Хьалха гина долу гӀан ша дега аьлларг, да шега аьлларг, ша дерриге дага а деана, тӀаккха бохуш ду цо иза: «يا أبت», хӀай сан лераме да, «هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا». АллахӀ Делан хьикмат дара ша дерриге, хӀума хилар хьикмат хӀун ду аьлча, «وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو», боху Юсуфас. АллахӀ Дала шена шеца чӀогӀа дика вара иза боху, шеца дуккха ниӀмат делла шена, дика хилла шеца АллахӀ Дела, ша набахти чуьра араваьккхинчу хенахь, шу ша дерриге эца баду боху, гӀум аренаш ю-кх, пустынаш ю-кх, пустынный месташ. Цигара шу ша дерриге хьадалийна, «من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي», аьлла. И шайтӀано шена, шен вежаршна юкъахь питана тесначул тӀаьхьа. ДӀадоладалар цигара хилла ду иза. И шайтӀано питана тесна, Юсуф-пайхамар иза гӀу чу кхоьссина цара цигара дӀадоладелла ду иза. Цуьнца, хьакиму Мисра ву иза. АллахӀ Дала хӀетте шена дика дина боху, хӀунда АллахӀ Дала ша дерриге деш дерг дика ду. Дуьненан барамца вай дуьстича вайна хьагуш дерг гӀо далахь, АллахӀ Делера ша дерриге дика ду иза. Цхьа чаккхе дика йолуш хуьлу иза, хьикмат долу, ал-Хьаким ву АллахӀ Дела. Хьаким боху, мудрый боху ду. Хьаким боху, хӀора деш долу хӀума шен меттехь хилар ду, хӀора олуш долу хӀума шен меттехь хилар ду. Иштта ву АллахӀ. Цундела АллахӀ Дала и мел хилла долу и ахьдаш цигахь, и чу кхоссар, и зударш хьийзавар, иза набахти чу валлар, и ша дерриге хьагуш суьрташ Дела ма зийна-кх иза, ма хало еана-кх цунна. Халонаш ю иза, зер ду иза, делахь шен дика долуш ду иза. ХӀунда АллахӀ Деле ша дерриге дика долу дела. Вай хьалха элира АллахӀ Дала: «إنا لله وإنا إليه راجعون», аьлла. Иза массо а цхьа хало тӀеэчий вай ала дезаш дерг ду-кх иза. Цхьа сингаттам, цхьа бала тӀебеача хенахь, вай бакъалла АллахӀ Деле ду, АллахӀ Деле доьрзур ду бохург ду иза. АллахӀ Деле ду бохург, «إنا لله» аьлча, ламу тамлик ду иза. Ай, АллахӀ Делан собственность ю-кх вай. Цуьнан ду-кх вай, Цо кхоьллина Цуьнан лайш ду-кх вай. ТӀаккха шен долахь долуш долу хӀума адамо зе дойур долуш дац, тӀаккха АллахӀ Дала тем более шен долахь долуш хӀума зе дойур дац, цуьнан дикаллин бай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела Хьаким ву, Ар-Рахьманур-Рахьим ву иза, къинхетаме ву иза. Иза ду хӀокхахь дерг: «وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم». Ӏалим массо а хууш ву иза, Хьаким мудрый ву иза. «لقد بدأت», боху кхо, «قصتي بوساوس الشيطان», ай, Юсуф шен дега дуьйцуш ду, шен дийцар, шен и хьал, шен хилла йолу шен истори дӀа мичахь йолаеллера, и шайтӀано шена, шен вежаршна юкъахь питана тесначул тӀаьхьа аьлла. Юха: «وقد نتج عن مؤامرتهم ضدي أن كنت في مصر». Цара и дар бахьана долуш Египтехь хилла ша, боху цо. «ووقعت لي فيها أحداث». Иза Египтехь хилла шен дуккха хӀумаш лелла шен. И ша дерриге АллахӀ Делан къинхетамца, АллахӀ Делан диканца чекхдаьлла шен бу, АллахӀ Делан ниӀматца. «وقد أحسن بي إذ أخرجني», аьлла. ومن إحسان الله بي أن أخرجني من السجن إلى كرسي الوزارة. Ша набахти чуьра ара а ваьккхина, иза гӀатте ша вахаийна цо боху, иза паччахь волчу. وها أنتم الآن عندي بعد أن جاء الله بكم من جنوب فلسطين. ХӀинца Филистинера хьадалийна шу ду-кх шена хьалха боху цо. Шен дега дуьйцу цо ша дерриге. وجاءكم من البدو аьлла. وها نحن боху цо نرى الآن قد تحقيق ما قدره الله. АллахӀ Дала яздинарг ду ша дерриге хуьлуш ду. ХӀунда аьлча вай ийман арканаш хӀун ду? Вай стенах теша дезаш ду, ялх хӀума ду вай, цхьаннах вай тешаш дацахь, вай ийман доцуш. بالقدر, АллахӀ Дала массо а ма яздина хилар. Ала иза деха къамел ду иза. ХӀинца вай дагий дийца хьаьжна дац. ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. ولا ننسى боху, أن بداية قصة يوسف أشارت إلى علم الله وحكمته. Вайн дицдала ца деза шуна боху, вай дийца дӀадолучу хенахь, АллахӀ Делан хьикматана ишар йинера хьуна боху аяташкахь. АллахӀ Делан Ӏилмана, ويتم نعمته عليك аьлла. Якъуб-пайхамар и гӀан шега дийцинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала шен ниӀмат кхачам болуш лур ду хьуна боху цо. وعلى آل يعقوب, Якъуб-пайхамар ахӀланна, كما أتمها على أبويك, хьан шина дена, أبويك аьлла цо. Де да ву иза, أبويك аьлла цо, من قبل إبراهيم وإسحاق, Исхьакъна, ИбрахӀимна. إن ربك عليم حكيم. والآن في خاتمة القصة يعلنها يوسف صريحة: إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. ТӀаккха и в начале аьлла иза, в конце боху кхаъ иза. Дийца дӀадолучу хенахь аьлла, дийца чекхдолучу хенахь боху кхаъ. Дийца долучу хенахь: إن ربك عليم حكيم аьллера, АллахӀ Дела Ӏалим ву, Хьаким ву аьлла. Чекхдолучу хенахь боху: إنه هو العليم الحكيم. Ӏалим ву иза, Хьаким ву иза. Массо а ма хууш волуш, массо а ма шен-шен меттахь деш волуш, хьикмат долуш. Юха доӀанца чекхдаьккхина цо иза. Вай массара дан дезаш долу доӀа ду хӀара. Вай массара хаа дезаш долу доӀа ду, АллахӀ Деле иштта деха деза вай. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب قد آتيتني من الملك, аьлча, أنعمت علي يا رب بنعمة الملك, боху цо, والمنزلة والجاه والسلطان. Ахь шена делла долу ниӀмат шукр деш ву иза. Власть доккха ниӀмат ду иза, муъмин стегегахь ялахь доккха ниӀмат ду иза. ووهبتني من ذلك ووهبتني وهي أعظم نعم الحياة الدنيا. Дуьненахь гуттар а доккха ниӀматех ниӀмат ду иза боху. ШозлагӀа ниӀмат, وعلمتني من تأويل الأحاديث боху цо, и гӀан тида Ӏамийнера ахь шена боху. كانت آياتي في تأويل الأحاديث وتعبير الرؤيا، وكانت سبب وصولي إلى ما وصلت إليه من المنصب الكبير، وهذا التعليم منك وبفضلك. И Ӏамадар вайна массарна хаа дезаш ду иза, муьлхха вайна хууш долу хӀума, вайгахь мел долуш долу хӀума, ас со бахар цхьа а агӀо яц вай. АллахӀ Делера ду и ша дерриге. Вай нагахь санна шортта бахам балахь, АллахӀ Дала велла бу вайна иза. Хам АллахӀ Далла, шукр АллахӀ Далла дан дезаш ду вай. Вайгахь шортта Ӏилма далахь, АллахӀ Дала делла иза. Вайгара цхьа хӀума дац. Вай цхьа эззиг лелийна долу бахьанаш бен дац, АллахӀ Дала делла ду иза. АллахӀ Дала шена ца лаахь ца дала йиш йолуш ву иза. المن والفضل كله لله боху цо, ша дерриге хам бар, ша дерриге шукр, ша дерриге сийлалла, ша дерриге АллахӀан ю, سبحانه وتعالى. وعلمت من تأويل, ахь Ӏамийнера шена боху цо, ша шена хууш хӀума доцуш. فاطر السماوات والأرض боху цо тӀаккха, хьо стигалаш, латта кхоьллинарг ву-кх хьо боху. Стигаланаш, латта кхоьллинарг АллахӀ Дела хилча, тӀаккха АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза вай. Цундела أنت وليي في الدنيا والآخرة боху кхидӀа. Дуьненахь, эхартахь шен гӀоьнча ву-кх хьо боху цо. Ай, хьуна тӀетовжа хьо бен вац шен. Хьо воцург цхьа а вац шен тӀетовжа, АллахӀ Деле бохуш ду цо иза. رب إني لا أسألك سلطانا ولا صحة ولا مالا. رب إني أسألك ما هو أبقى وأغنى فتوفني مسلما боху тӀаккха. Я АллахӀ, ша хьоьга доьхург-м и пачхьалкхий, бахаммий, кхидерг и, могушалла и цхьа хӀума яц хьуна боху. ша хьоьга дехарг ша валлалц бусалба волуш витар боху цо. «توفني مسلما وألحقني بالصالحين», аьлла, шена тӀаьхьа богӀуш шен доьзалх, шен тӀаьхьа богӀучарах салихьунаш бе ахь, дика нах бе ахь, хьо цхьаъ веш, хьуна Ӏибадат деш, хьайн дика лайш бе ахь царах боху. Вай массара а дан дезаш доӀа ду иза. «أنت وليي في الدنيا والآخرة», аьлча, дуьненахь а, эхартахь а шен гӀоьнча ву-кх хьо, шен вели ву-кх хьо, ша хьуна тӀетовжуш ву-кх ша боху цо. «توفني مسلما وألحقني بالصالحين». «توفني مسلما» аьлча, кху вай, цхьа Дала мукъ лахь, цунах лаьцна цхьа хутба дагахь ву со, цхьа тема дагеанера. Цхьа доӀа дац пайхамар сих-сиха деш хилла долу. «اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Ай, дегнаш ахьа луъучу хьийзош верг, хӀара сан дог хьайн динехь сацаде ахьа аьлла. Ай, АллахӀ Деле даимана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и доьхуш хилча, шена дӀадахара, тӀедогӀу массо а къиношна гечдина, массо а гӀалатах ларвина волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сих-сиха и доьхуш хилча, вай даимана деха дезаш ду иза. Вай со хӀинца бусалба хила велла, со цкъа гал вер вац, со хӀинца тиллур волуш вац аьлла, дог теш, и хӀума дагадеца деза вайн, амма АллахӀ Деле даимана сан бусалба динехь сан дог сацаде ахь аьлла, деха дезаш ду вай. ХӀоккхахь аьлла, цундела «توفني مسلما» боху, со бусалба волуш валийта ахь. «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», аьлла ду аят. АллахӀ Делах кхера, шаьш бусалбанаш долуш бай дала ма де. Ай, шаьш даллалц бусалбанаш долуш дахалуш де боху. ТӀаккха иштта дахархьама АллахӀ Деле деха деза вай. Иццехь чекхдолу Юсуф пайхамар дийца. Вайна Юсуф пайхамар мел вехха, Юсуф пайхамаран мел доьзал хилла, Юсуф пайхамар мичахь дӀавоьллина. ТӀаккха ша дерриге вайна дийцина дац уьш. И вайна коьрта далахьара дийцина хир дара. Вайна коьрта а дац иза. Ткъа вайна хаа дезаш дерг хаийтина вайна АллахӀ Дала. Вай хӀокхахь эца дезаш долу масал хаийтина вайна. Вай кхидӀа дуьйцур дерг Муса пайхамаре дийцар ду, иншааллахӀ, ХӀарун пайхамаре. Делахь иза юха хӀинца доьшур ду вай. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла. والحمد لله رب العالمين.